Prière du soir pour bien dormir la nuit. Chers frères et sœurs, alors que la journée touche à sa fin et que le calme de la nuit nous enveloppe, prenons un moment pour nous retirer du tumulte et des distractions. Entrons dans la présence de Dieu, avec un cœur humble et reconnaissant, prêt à lui offrir nos pensées, nos louanges et nos demandes. C'est un moment précieux pour confier à notre Père Céleste tout ce que nous avons vécu aujourd'hui, les joies, les défis, et même nos faiblesses, et pour recevoir sa paix qui surpasse toute intelligence. Préparons nos cœurs et nos esprits à cette communion intime avec le Seigneur, sachant qu'il est fidèle pour écouter et répondre. Approchons-nous avec foi, car il est écrit « Approchez-vous de Dieu, et il s'approchera de vous » Jacques 4:8. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, en cette fin de journée, je m'incline devant ta majesté. Tu es le Dieu qui ne change pas, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Avec un cœur rempli de gratitude, je viens te louer et t'adorer, car tu es digne de toute gloire. Comme il est écrit dans ta parole dans Psaume 107, verset 1. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Oui, Père, ta bonté m'a entouré aujourd'hui, dans les grandes et les petites choses. Chaque souffle que j'ai pris, chaque pas que j'ai fait, tout est le fruit de ta grâce infinie. Merci pour la lumière du jour qui a éclairé mon chemin et pour les bénédictions visibles et invisibles que tu as placées sur ma route. Merci pour la santé, pour la nourriture, pour l'eau qui m'a désaltéré et pour la sécurité dans laquelle j'ai vécu cette journée. Merci pour les moments de joie et pour les épreuves qui, même si elles sont difficiles, me rapprochent de toi. Seigneur, je reconnais que tout ce que j'ai vient de toi. Comme l'affirme le psaume 24 verset 1. La terre et tout ce qu'elle contient appartiennent à l'Éternel, le monde et ceux qui l'habitent. Tout est à toi, Seigneur, et je suis seulement un intendant de tes bienfaits. Ce soir, je veux te rendre gloire pour ta fidélité. Combien de fois ai-je trébuché, et pourtant tu ne m'as jamais abandonné. Combien de fois ai-je douté, et pourtant tu m'as toujours guidé. Comme il est écrit dans Lamentation 3, versets 22 à 23. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Ô Seigneur, je m'abandonne à toi dans un élan de reconnaissance, car tout ce que je suis et tout ce que j'ai, c'est toi qui me l'as donné. Merci pour l'amour que tu as manifesté à travers ton Fils unique, Jésus-Christ. Merci pour la croix, pour le pardon, et pour la vie éternelle que tu offres à ceux qui croient en toi. Ce soir, je veux lever mes mains et mon cœur vers toi, en te disant « Bénis l'Éternel, mon âme. Que tous ceux qui est en moi bénissent son saint nom. Bénis l'Éternel, mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. » Psaume 103, versets 1 à 2. Dans cette première étape de ma prière, Seigneur, je dépose devant toi mes louanges, sachant que tu es un Dieu fidèle, plein de bonté et digne de recevoir toute mon adoration. Règne en moi, Seigneur, ce soir et pour l'éternité. Seigneur, en ta présence sainte, je me tiens humblement, conscient de mes fautes et de mes imperfections. Toi, qui sondes les cœurs et les pensées, tu connais tout de moi. Rien n'est caché à tes yeux. Comme il est écrit dans Psaume 139, versets 23 à 24. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Ce soir, Père, je veux te confesser mes péchés. J'ai souvent failli à marcher dans l'amour et la justice que tu me demandes. Parfois, mes paroles ont manqué de douceur et ont blessé. Parfois, mes pensées se sont égarées loin de ta sainteté. Et dans mes actions, j'ai peut-être négligé d'aimer mon prochain comme tu l'as commandé. Seigneur, je reconnais ces moments où j'ai préféré suivre mes désirs plutôt que ta volonté parfaite. Pardonne-moi, car je sais que tout péché, aussi petit soit-il, est une offense contre toi. Ta parole dit dans 1 Jean 1, versets 8 à 9. Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes, et la vérité n'est point en nous. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Alors, Seigneur, je viens avec un cœur contrit, cherchant ton pardon. Lave-moi par le sang de Jésus-Christ, le seul sacrifice parfait qui efface mes péchés. Je t'invite à purifier mon cœur, à me rendre plus semblable à ton Fils bien-aimé. Comme le roi David, je t'adresse cette prière. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, 10. Père Céleste, enseigne-moi à marcher dans tes voies. Je veux renoncer à tout ce qui me détourne de toi. Aide-moi à me repentir non seulement par mes mots,
mais par mes actes. Transforme ma vie pour qu'elle devienne un témoignage vivant de ta grâce. Seigneur, je rejette l'orgueil, la colère et l'égoïsme. Donne-moi l'humilité d'écouter ta voix et la force de suivre tes commandements. Tu es un Dieu miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté. Je m'appuie sur ta promesse. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Psaume 103, verset 12. Ce soir, je dépose à tes pieds toute culpabilité, tout fardeau et tout péché qui m'éloigne de toi. Je m'abandonne entièrement à toi, sachant que ton pardon me restaure et que ta miséricorde est infinie. Merci pour l'œuvre de Jésus-Christ, qui m'a réconcilié avec toi. Que mon cœur soit à jamais attaché à toi, Seigneur. Purifie-moi pour que je sois un vase digne d'être utilisé pour ton royaume. Seigneur Tout-Puissant, alors que je me tiens dans ta présence ce soir, mon cœur s'élève non seulement pour mes besoins, mais aussi pour ceux de mon prochain. Tu es un Dieu d'amour et de compassion, et tu nous invites à porter les fardeaux les uns des autres dans la prière. Ta parole dit dans 1 Timothée 2, verset 1. Je vous exhorte donc, avant toute chose, à faire des prières, des supplications, des requêtes, des actions de grâce, pour tous les hommes. Je viens donc te présenter ceux qui m'entourent et ceux que tu as placés dans ma vie. Je te confie ma famille, mes amis, mes voisins et mes collègues. Seigneur, veille sur chacun d'eux, protège-les, et pourvois à leurs besoins selon ta richesse et ta gloire. Seigneur, je te demande d'intervenir dans la vie de ceux qui traversent des épreuves. Pour ceux qui sont malades, je t'implore d'étendre ta main guérissante. Ta parole déclare dans Psaume 103, verset 3. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Seigneur, restaure leur santé, renforce leur foi, et donne-leur la paix. Pour ceux qui vivent dans la pauvreté ou l'incertitude, je prie pour que tu ouvres des portes de bénédiction et de provision. Sois leur refuge et leur forteresse, leur espoir dans les moments de détresse. Ta parole dit dans Philippiens 4, verset 19. Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire, en Jésus-Christ. Je te confie également ceux qui sont brisés par la tristesse ou la solitude. Consolateur divin, entoure-les de ton amour et de ta présence. Redonne-leur la joie et l'espérance. Jésus, tu as dit dans Matthieu 11, verset 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Seigneur, qu'ils trouvent en toi la paix et le réconfort dont ils ont besoin. Je te prie également pour ceux qui ne te connaissent pas encore. Seigneur, ouvre leur cœur à la vérité de l'Évangile. Envoie des témoins dans leur vie pour leur parler de ton amour et du salut offert par Jésus-Christ. Comme il est écrit dans 1 Timothée 2, verset 4. Dieu veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Seigneur, utilise-moi aussi comme un instrument pour porter ta lumière à ceux qui vivent dans les ténèbres. Père céleste, je t'intercède pour les autorités de ce monde, comme ta parole nous le demande. Guide les dirigeants dans leurs décisions, donne-leur la sagesse et la justice. Apprends-leur à gouverner selon tes principes pour le bien de tous. Je te confie aussi les pays en guerre, les populations persécutées, et tous ceux qui souffrent à cause de l'injustice. Seigneur, sois leur défenseur et leur libérateur. Enfin, Seigneur, je prie pour ton Église, cette grande famille spirituelle à travers le monde. Fortifie tes enfants, bénis les leaders spirituels, et fais prospérer ton royaume. Protège ceux qui sont persécutés à cause de leur foi, donne-leur courage et persévérance. Ta parole promet. Je bâtirai mon Église, et les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Matthieu 16, verset 18. Seigneur, je te remets toutes ces requêtes, sachant que tu es un Dieu fidèle et tout-puissant. Tu es celui qui entend et répond aux prières selon ta volonté parfaite. Merci pour ton amour infini et ta grâce qui dépasse tout ce que je peux imaginer. Père céleste, en ce moment de communion avec toi, je veux m'abandonner entièrement à ta volonté. Tu es mon refuge, ma force et ma raison de vivre. Rien sur cette terre ne peut égaler la paix et la sécurité que je trouve en toi. Ta parole me rappelle dans Psaume 37, verset 5. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Ce soir, Seigneur, je viens déposer tous mes projets, mes rêves et mes désirs à tes pieds. Je sais que tes pensées sont plus élevées que les miennes et que tes plans pour ma vie sont parfaits. Comme il est écrit dans Jérémie 29, verset 11. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Seigneur, prends le contrôle de ma vie.
Je veux que chaque aspect de mon être reflète ta gloire. Guide mes pas, illumine mon chemin, et enseigne-moi à marcher dans l'obéissance à ta parole. Aide-moi à renoncer à moi-même, à porter ma croix et à te suivre chaque jour, comme Jésus l'a enseigné dans Matthieu 16, verset 24. Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix, et qu'il me suive. Je t'abandonne mes inquiétudes et mes craintes, Seigneur. Parfois, mon cœur est troublé par les défis de la vie, mais je veux te faire confiance en toutes choses. Tu as promis. Ne t'inquiète de rien, mais en toute chose fais connaître tes besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Philippiens 4, verset 6. Ce soir, je remets entre tes mains tous mes fardeaux, sachant que tu es fidèle pour me soutenir. Aide-moi à demeurer dans ta présence, Seigneur. Je veux que chaque pensée, chaque parole et chaque action soient guidées par ton esprit. Que ma vie devienne un témoignage vivant de ton amour et de ta puissance. Jésus, tu as dit, « Je suis le CEP, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. » Jean 15, verset 5. Seigneur, attache-moi toujours à toi pour que je sois fructueux dans ton royaume. Ce soir, je renouvelle mon engagement envers toi. Je veux aimer comme toi, pardonner comme toi, et vivre selon ton exemple. Aide-moi à toujours rechercher ton royaume et ta justice avant toute chose, comme Jésus nous l'a enseigné. Cherchez d'abord le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Matthieu 6, verset 33. Seigneur, remplis mon cœur de ton esprit. Je veux être revêtu de ton amour, de ta sagesse et de ta paix. Change-moi profondément, Seigneur, pour que je sois un instrument entre tes mains. Apprends-moi à te servir avec joie et humilité, sans jamais oublier que tout vient de toi et retourne à toi. Ce soir, alors que je m'endors, je veux te dire encore une fois que ma vie t'appartient. Conduis-moi demain et tous les jours de ma vie selon tes plans parfaits. Comme l'a déclaré le psalmiste. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier de la droiture. Psaume 27, verset 11. Je t'offre tout, Seigneur, mes joies, mes défis, mes forces et mes faiblesses. Que ton nom soit glorifié à travers moi et que ma vie soit un parfum de bonne odeur pour toi. Seigneur Tout-Puissant, alors que la nuit tombe et que mon âme cherche le repos, je t'élève une dernière prière, confiant que tu veilles sur moi avec amour et tendresse. Je t'invite à m'entourer de ta présence et à m'accorder un sommeil paisible. Comme il est écrit dans Psaume 4, verset 8. En paix, je me couche et je m'endors, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Seigneur, sois ma forteresse pendant la nuit. Protège-moi de tout mal, de toute attaque visible ou invisible. Enveloppe ma maison de ta paix et éloigne tout esprit d'inquiétude ou de peur. Je te demande aussi de bénir cette nuit avec ta lumière. Que mes rêves soient sous ton contrôle et qu'ils soient remplis de ta paix et de ton esprit. Seigneur, renouvelle mes forces pendant ce repos, pour que je puisse me lever demain avec un cœur disposé à te servir et à accomplir ta volonté. Je te confie également ma famille et mes proches, Seigneur. Veille sur chacun d'eux. Protège-les, bénis-les, et garde-les dans ta grâce. Que ta main soit sur eux pour les guider et les protéger, comme tu l'as promis. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 121 verset, émoticône n'en croyant pas ses yeux. Seigneur, merci pour ce jour que tu m'as donné. Même si tout n'a pas été parfait, je reconnais que tu étais avec moi à chaque instant. Merci pour tes bénédictions visibles et invisibles, pour ton pardon et pour ta présence constante. Je t'élève cette louange. Mon âme, bénis l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Psaume 103 verset 1. Avant de clore cette prière, je veux une fois de plus déclarer ma confiance totale en toi. Tu es mon refuge et ma forteresse. Rien ne peut me séparer de ton amour. Comme Paul l'a affirmé avec force. Car j'ai l'assurance que ni la mort ni la vie, ni les anges ni les dominations, ni les choses présentes ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8 versets 38 à 39. Seigneur, reçois cette prière comme un acte d'adoration et de dévotion. Je t'élève mon cœur et ma vie. Sois glorifié dans tout ce que je fais, aujourd'hui et pour toujours. Pour finir, Père, je te rends gloire pour tout ce que tu es. Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Dieu éternel et immuable. Je t'adore pour ta grandeur et pour ton amour infini.
comme le proclame l'Apocalypse. Digne est l'agneau qui a été immolé de recevoir la puissance, la richesse, la sagesse, la force, l'honneur, la gloire et la louange. Apocalypse 5h12. Que ton nom soit élevé à jamais dans ma vie et sur toute la terre. Que tous reconnaissent ta majesté et t'adorent. Ce soir, je me remets entièrement à toi, confiant que tu es avec moi, maintenant et pour toujours. Amen. Merci d'avoir prié avec nous ce soir. Si cette prière vous a touché et fortifié, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne pour recevoir davantage de contenu spirituel qui nourrit votre foi. Activez la cloche de notification pour être informé dès qu'une nouvelle vidéo est publiée. Cela vous aidera à ne manquer aucun moment d'édification. Pensez aussi à partager cette vidéo autour de vous, car en la diffusant, vous semez des graines de foi, de paix et d'amour dans la vie des autres. Ensemble, faisons grandir cette communauté dans la présence de Dieu.